بسم الله الرحمن الرحيم. Ibá óilde onorár sámne Suratun Nur, zibá muhtasar torjuma onorár sámne mui boyan gorómor. Ei muhtasar torjuma indóri fúinto mone hoó, YouTube or modde onorá Tarjumatul Quranil Karim 2026, ibár modde onorá fúnit faribá. Ar tafsiri ar de tarfore muhtasar fúinto mone hoilé Tarjumatul Quran bil Lugatir Rohingya, ibár modde onorá YouTube or modde fúnit faribá. بسم الله الرحمن الرحيم. Allar nam loi, zibá bicí rahámot wala ar bicí rahámot goríyaiyó, ibár nam loi. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلهم تذكرون. Sura, ibá eén uggúa sura, Suratun Nur, zibáre mui nazil goijjóm be, ar mui óilde ki goijjóm be, eré modde hókum ókkol asé, iínoré miyé foroz goijjóm be. وأنزلنا فيها آيات بينات. Ar mui ibár modde, sura ibár modde kúla kúla ayat ókkol nazil goijjóm. لعلكم تذكرون. Táke tuáñra ki goríballa? Nosiyot kobul goríballa. Indi Allaye ki hoódde hán? Ittí nosiyot loi onorá híin modin soliballa. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزانية والزاني, zena goijjé re maiyafua. Onorá bála gorí fúinno. Aijja zena am ói giyói duniyar modde. Zena goijjé re maiyafua, zena goijjé re morotfua. Iínoré itarár bútottún, dunúzonor bútottún hariyé horé 100ttúa, 100ttúa ki maro? Kura maro. Onorá. Cahe ibá cádicuda ók goi, cahe ibá gair cádicuda ók. Onorá ziín boyan nizottú aibó, Allaye ibá unuwán banadde, unuwán dedde. Híbar tahátor modde onorá hotá ókkol fori aibá. Ziyánor modde cádicuda manúic ókkolólla yó, maiyafuain ókkolólla yó ódore 100ttúa kura. Zibá fattór mara asé Kuranor modde ibá nái. Ibá óilde itará dinor modde ki goijjé re? Baniyé re. Onorá bála gorí kéyal goríban. Allaye zenakar maiyafua, zenakar morotfua, hariyé horé dunúzonor 100ttúa, 100ttúa kura maro. ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله. Itará dunúzonor mutaallek Allar din falon gorónor modde normi bortao no goijjó iínoré. Dóro gorí maro. إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر, zodi tuáñra Allar sáte iman anodde óito gele, ahérator dinor sáte iman anodde óito gele, hí surotor modde Allar din falon gorónor modde dunúzonor sáte normi bortao no goijjó. وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. Í dunúzonoré zettót azab diba, kura mariba, jildo mariba, bet mariba, híyottót modde muminor bútottún uggúa taifaye iínoré souk. Mani maincór mojmuar modde ki goríba? Sámmottí mariba. Táke ibrot loó moton. Táke sámne manúic ókkole no goré moton. Ayat onorá fúinno. Onorá í maiyafuain iínoré kiyólla Suratun Nisar modde añára ayat kurukkún foriyadde aiccí. Allaye hoiyé de, واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. Ó maiyafuain, ziíne hoóre tuáñrar maiyafuain ókkolóttun zetará fáhecare aníbo. Mani maiyafuain ókkole zodi se honó zena kam goródde óito gele, zena goródde óito gele, Allaye hoódde ki, híinor fore sairgúa manúic sákki bano. فإن شهدوا, Hítara dóijje sairgúa maincé, maiyafua híbaye zená goijjé de híanor cákki diyé de óito gele, فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت. Híinore góror maze rukí rakó, maiyafua híinore mout aiyér foijjonto, morer foijjonto bon gorí rakó, halas. Yián óilde foóila hókum. Tarbaade fúno, أو يجعل الله لهن سبيلا. Yáto Allaye tarálla honó ekkán rasta gorí der moton. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما. Allar torfóttun arekkán aiccé de ki hálot. Morotfua maiyafua dunúzon óiye tuáñrar bútottun fahecare goijjé, mane zená ham goijjé morotfua maiyafua. Dunúzonor ki do? Adiyot do. Adiyot íba honnúa? Í Suratun Nura 100 bet maro. فآذوهما, ínore adiyot do. Adiyot hoddúr diba de? 100 bet mariba. فإن تابا, dunúzon óiye touba gorí félile óito gele, halas, kam hían bad di félile, zená ar no gorer. Nizore nize zenattú eslah gorí félile, héen de óito gele, فأعرضوا عنهما, dunúzone bad di félo, halas. Tará idi félo. Ar tarare muaháza no goijjó. إن الله كان توابا رحيما. Allah óilde ki beci toubare kobul goríya, beci ador goríya. Mani morotfua maiyafua zená goijjé, sairgúa cákki di sobut óiye, híinore bet maro, bet maribáre dóri se maiyafua híba gom ói giyé goi. Halas, híbar fisare idi félo. Amma gom no, zindigilla morer foijjonto bon gorí rakó. Yián hókum ódore ki táibo? Baki táibo. Maiyafua híba eslah no. Híin touba no gore, halas, maiyafua híinore ki gorí rakó? Zindigilla góror maze bon gorí rakó. حتى يتوفاهن الموت. Allaye hoódde, إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. Ekmatro Allar for touba. Allaye touba, hár touba kobul goríbo de hoór né? Ze tará hoóre bura amol gore, azanar maze, azanar maze ekkán ham goijjó tuñí, zena goijjó, ya goijjó. Firi koribor maze aiyé de touba gorí félo, halas, zana óiye, touba gorí félo. Allaye ítarar toubare kobul goríbo, Allah óilde beci zanoiya, beci hékmot wala. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. Allaye ó maincór toubare kobul no goríbo, zetará bura amol goijjé, honó touba no goré. Yahá tok ki zettar maze mout aiccé, tarár hañsé ki hoódde, añí ehón touba goríbolla sai. Ar utarár touba yó kobul no óibo, zine mori giyé goi. Sá maze touba goitté sailé Allaye ki tarár toufik no dibo, tarár touba tolab no goríbo. وهم كفار, kufuri obostár maze mori giyé goi. Itarár touba yó kobul no óibo. أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. Inolla buli ki? Beci dukkór azab toiyar gorí raikkó. Allaye aró uggwá sura, ibá óilde Suratun Nisar maze. Suratu Ala Imran maze ki, والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Zetará honó fahéca ham goijjé, yáto nofsore zulum goijjé, cirik goijjé, Allar yad aigiyói, Allah, mi ki goillúm beya? فاستغفروا الله، فاستغفروا لذنوبهم, nizor guná maf sai félle Allattún. ومن يغفر الذنوب إلا الله. Allah bare honikkiya guná maf gorí héte bare Allattú maf sai félle. ولم يصروا على ما فعلوا. Yián yad rakíba. Ó manúic ókkol, zine barbar guná goró roi giyói, ine hás gorí yián yad raikkó. Tará zin goijjé, ine me barbar no goré. ولم يصروا على ما فعلوا. Touba kobul óite yián corto. Barbar no gorá foribó. وهم يعلمون, zane fúni adde. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم. Allaye inor, hítarar robot torobottún, hítarar bodola ki dibo? Allaye maf gorí dibo. وجنات تجري من تحتها الأنهار. Ar bagiza ókkol dibo, ziyánor nisottún nahar ókkol jari asé. خالدين فيها. Hé hamica hamica tákibo. Tarfore Allah subhanahu, ولهم أجر العاملين. Inolla ki? ونعم أجر العاملين. Inolla amol gorí ókkolor bála ujrot. Tarfore Allah subhanahu wa ta'ala ki hoór, onora fúno. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. Zenakar morotfua, zibá zena goitté goitté ki óiye, adot fori giyói, ibár iya. Tar defe erukkún maribáre, yabáre, kissú yano, illan zenakar morotfua. Kite hore neka nogorók, ekmatro zenakar maiyafua de mucírika maiyafuare. Sóiya hottúna Allar hañsé illan bura jinis yián zena. Hétalla Allaye ki hoiyé? ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة. Pura nosol hóraf gorí felódde tui. Ar uggúa maiyafuare zibáre tui burai gorór, ar ekzonor bou ók. Tui ki gorí felór? Ar ekzonor hétire naic goródde tui. Gura ki ói zibógoi? Decór maze burai afíri zibógoi. Ó bái, enekká zi zenar mana goijjé, aijja am ói giyói iín. Kiyá? Tokwa diya no za maincóre. Allar dor foida gorá diya no za. Allaye keéngori azab dibó re? Iín dóri se Allar azab iín. Hórkun azab ókkol. Ziín maincé baraiyére hotá hoóite hoóite maincótte iín ora ki ói giyói? E maijjé ekkán ekkán gólai dibo re. Sóna iín Kuran. Bout zone asé. Óhore añára tobligor nesab maze Kuran nái niki? Añára kitab maze Kuran ayat nái niki? Ó bái, Kuran ayat Allaye mana goijjé, ولا تلبسوا الحق بالباطل. Hók loi batil loi mix no goríbolla, tor hotá hórkunor maze Kuran ayat hórkun ani kiyá diyos? Mane Allare tor hédmot gorá bodde niki? Direct Kuran kiyá boyan no goros? Cúruttu loi ahéri asé. Eé? Ziyán moudu asé, yían maze pura Kuranor ayat boyan goittí tui. Maijjé maijjé ayat uggúa gólai diyé heri. Yían to mana goijjé Allaye, hók loi batil loi mix no goijjó. Tui hé mix kiyá goijjó? Tor hotá loi, Allar hotá loi. Tarfor Allaye ki hoór? Zenakar morotfuaye neka no gorók illa zenakar maiyafuare ar mucírika maiyafuare. والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك. Híllan zenakar maiyafuaiyó híbare neka no goríbo, illa zenakar morotfuaiyé, mucírik maiyafuaiyé. وحرم ذلك على المؤمنين. Yián óilde mumin ókkolor uore háram, zenakar maiyafuare cádi gorá. Tarfore ki? Híllan mucírika maiyafuare ki gorá? Cádi gorá. Híllan, ó bái ókkol, mumin maiyafuain óibo, zenakar morotfuare cádi gorá. Mucírikore cádi gorá, yián óilde ki? Mumin ókkolor uore Allah subhanahu wa taala ki gorí diyé? Háram gorí diyé. Aró Suratul Baqarar maze Allah subhanahu, ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن. Hono mucírik maiyafuare cádi no gorónnan mana. Neka no goijjó. Iman aner foijjonto. Iman ainle toó ki goró? Neka goró. ولأمة مؤمنة خير من مشركة. Uggúa mumin bandi maiyafua, ar zonor tahátor maze milkiyotor maiyafua. Ibá óilde tuáñralla bóli mucírika maiyafuattú bála ki beci beci bála. ولو أعجبتكم. Zodi se tuáñrare híba cúndoriye beci taajjubot feli diye óito gorí, beci cúndor óito gorí, toó asé neka no goijjó. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا. Mucírik ókkolore tuáñr ziyór fuain ókkol neka no diyó, iman anere foijjonto. ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. Mumin gulam, ar zonor matahátor maze, gulamiyotor maze asé re. Í mumin gulam, mucírikottú bála, mucírik uggúa azadottú bála, beca beci bála, zodi se hítar mucírik cúndore tuáñre taajjubot feli dile óito gorí. أولئك يدعون إلى النار. Kiyólla iíne mucírika, iíne tuáñre kiyót oinor torof dawot dibo, tuáñr ziyór fuain, tuáñr háda guccí beggún mucírik banai felibo iíne. والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه. Allah óilde ki jonnot adde mogfirotor torof matadde Allar hukum loi. Allah tuáñre mumin maiyafua kiyólla cádi gorí tuáñre jonnotor torof dawot dedde, Allar mafor torof dawot dedde. ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. Keéngori Allah nizor ayat ókkol kúli kúli ar honikka to kúla foribo né? Ar honikka to boyan gora no foribo re. Eé, Allah boyan goijje, kúli kúli boyan goijje re manúic ókkolor lai, take manúic ókkole nosiyot kobul goríbar lai. Tarfore ki hoór fúno? Ehón só uba unwan diye, tarfore ki aiyó? والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. Zitara hore muhsena maiyafua, ziba pak daman uggúa maiyafua asé, híbare ki goijjé? Zenar tuhumot lagaiyé. Héen óiye roito gele, híyattar maze Allah subhanahu wa taala ki hukum jari gorer añárar fúno. Añára fúni, والذين يرمون المحصنات. Zitara pak daman uggúa maiyafua honó zena tena nogoré, híbaré tuhumot lage, íbaye hoóre zena goijjé gorí. ثم لم يأتوا بأربعة شهداء. Yíanor fore zena goijjé de híyanor mazé sairgúa sákki ani nofaré, te no ane. Héen ódde óite gele, فاجلدوهم 80 جلدة. Tuáñra ki goró? 80 wá kura maro ítare. 80 wá kura maribálla ze tuhumot lagaiyé, tare 80 wá kura maribálla hókum der Allah subhanahu wa ta'ala. ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا. Ítarar sákki honódin kobul nogoijjó tuáñra. Manúic iíne dine tuhumot lagaiyé, pak daman maiyafuain ókkolóre zenar tuhumot lagaiyé, sákki ani nofaré, manúic iínor sákki honódin kobul nogoríba ar halas. وأولئك هم الفاسقون, iín óilde ki? Fasek. Somajor mazé Kuranor hókum tákito, ezzone ezzonor tuhumot ki ói zito goi? Beggún halas, hótom ói zito goi. Lekin Kuranor ki nái? Añára ki gorí? Uggúa fak maiyafua, uggúa fak daman morotfua, iínoré ki zenar tuhumot ókkol laga. Íte hoóre burai goijjé, folanar loge, dosanor loge. Allaye hoódde sairgúa sákki ani nofaré né? Ítare 80 wá kura maro, ítarar sákki honódin kobul nogoijjó, ítara óilde fasek. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. Mogor zítara yar baade touba gorí felde, ar nizoré nize eslah gorí felde, ar zena ki íte, zibá tuhumot lagaiyé, tuhumot yíanottún touba gorí felde, halas. Ar nizoré nize ar tuhumot ókkol no lagar maincóre. Eén ódde óito gele Allah óile bicí maf goríya, bicí ador goríya, tar tase ki sákki yó kobul óibo, yó óibo, te muminor bútore goli dibo goi te. Iín hasorot iín bad di felo goi. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم. Sóiya, الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. Tahátor mazé, unuwanot tahátor mazé ki aiccé? Nizor bou ókkolore. Nizor bou ziínoré tuhumot lagaiye, iín ki cádi-cúda? Halas bera, beraye ki goijjé re? Tuhumot lagaiye. Tui hoóre falanar sáte ki goijjós? Tui hoóre falanar sáte ki goijjós? Zena goijjós. Héen gorí tuhumot lagaiye. ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. Zítara nizor bou ókkolore tuhumot laga, tarálla de honó sákki no táke de óite ekmattro tarár nofsói asé. Híte deikkére, ar honikka sákki no bana. Eén ódde óito gele, فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. Tarár bútottún ekzonor sákki, sair motta sákki dibo re, kadi kuurot mazé ziyadde, kadir hañsé ziyadde ki goríbo? Sair motta, i hotár sákki dibo, Allar kosom gorí hoódde, mui sóhi. Mui ibáre ziyán hoón, yíanor mazé mui sócca, mui sócca sair motta hoibo Allaré sákki banai. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. Fañs mottar mazé ki hoibo? Allar laánot ók, mani ze hoór, te hoibo re, Allar laánot mor fore ók, mui zodi misá ong óito gele hotá yíanor mazé. Héen gorí ede fañs mottar mazé ki goríbo te? Idikka te sóon háibo. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. ويدرأ عنها العذاب. Maiyafuattú óre azab goré uddár ói zaibo goi. Híbaye idikka de hoódde óito gele, أن تشهد أربع شهادات بالله. Allar sáte sair motta sákki dibo. إنه لمن الكاذبين. Ite more ziyán tuhumot lagar, mor beraye, ite misá. Héen hoiyé de. Mui no goróm, ite misá hotá hoódde. Héen hoiyé de sair motta Allar sáte sóon háiye de ki dibo? Gofa dibo. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. Fañs mottar mazé ki hoibo maiyafuaye? Allar gozob ók maiyafuar fore, mani mor fore. Zodi se maiyafuaye hoibo re, zodi se ite sócca hoódde, ite hoódde mui zena goijjóm óito gele, mor fore Allar gozob forok. Héen hoiyé de ki goríbo? Fañs nombor mazé yían hoibo. Iín Allaré sinedde óito gele, ehón te de fate bur bur sóon háibo, tóile ki gorá foribo? Foila cúrumé Karun ín manibar age Allaye Allaré, Allah híba honnúare, Allar mutaallek híbare malumat ókkol diyadde, foila Allar hotá mananor mazé híbare fit gora foribó. Tarfore diyadde, e ahkam ín dóri tui boyan goródde óite híba mani loi foriya. Noile ehón to Kuran óite debate Kuran de, Kuran dóra Kuran me nai. Kuran dóriballa asé nai. Allaye ki hí goríbo? Ín Allaye keéngorí tuáñr somajor mazé keéngorí burai no aibó? Ín ki gorédde? Somajottú burairé dur goríballa kanun ókkol nafez gorí didde. Añára ín mozin dóri solidde óite gele, héttar mazé Allah subhanahu wa taala añára ki goríbo? Bái ókkol, Allah subhanahu wa taala añáráre keéngorí somaj date ki óibo? Buraittún fak saf tákibo, keéngorí tákibo re, inor halot ókkol Allah subhanahu wa taala añáráre ki gorér? Boyan gorér. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم. Zodi se Allar fozol tuáñrar fore no óito, Allar rahámot no óito, héttor mazé añára musibotor mazé fóñsi zaitam. Lekin Allah subhanahu wa taala nizor ahkam ókkolore ín lamai di añáráre ki gorédde? Fozol gorédde. Allar rahámot nazil gorédde añárar fore. وأن الله تواب حكيم. Allah óilde ki beci toubare kobul goríya, beci hékmot wala. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. Hámaha ditará ifkor ainné, banawati ciz ekkán ainné, zenar tuhumot lagiyé, tuáñrar bútottún uggúa jamaate añáráre namó nohór, kissú nohór. Allaye gótona ekkán gótaiyé. Híyanor mazé ki ekkán gótona gótai baade zi mamelat óiye, ar híinor mazé keén keén óiye re, híinor boyan goró baade, añárar bútore zodi se illan gótona gótedde óito gele, añára keéngorí híttun baccúm be, mumin ókkole keéngorí basibó re, yiánor Allah subhanahu wa taala añáráre ekkán ki der? Talimat der. Onora yián bála gorí fúno. Ér mazé ki hoó, tuáñra ín keéngorí zaniba? Ibá hoóre nobir bou Aisha, añárattún nauzubillahi min zalik. Allaye honó zagar mazé nobir bouwar nam ókkol zikir nogoré. Añára ín ókkol zikir gorí, añára fodiha ókkol nogorí añára. Zínor zoriya beci manúic ókkole híinoré ki gorér? Onora dekói. Nobir bouwar nam mazé, nobir foinor nam mazé, hoto dilan ciz ókkol gorí loiyé. Zínor zoriya Allaye Kuranor mazé onora sailé honó zagar mazé gura nobir bou ókkole ekkán nobir hélaf ekkán córojontoro goijjé re, híyanor mazé gura nobir bouwar nam zikir nogoré. Honó zagar mazé Aisha, Usman, Ali, zin zin nam ókkol asé, sahabar nam ókkol asé, honó zagar mazé nam nái Kuranor mazé ín. Ó bái ókkol, ín Kuranor mazé nam nái, Allaye no de. Ín ki añára ehón zin zikir gorí, hálke ín mumin, nai kafer, añára no siní. Añára Allaye nam hín no de, ínor mutaallek. Añára hínor mutaallek, añárattú zikiror zorurot nái, boyanor zorurot nái. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. Hámaha ditará hoóre ifkor ainné, banawati ciz ekkán ainné, tuáñrar bútottún uggúa jamaate. لا تحسبوه شرا لكم. Tuáñra híyanore bura mone nogoijjó. بل هو خير لكم. Bolke yiánolla buli, tuáñralla buli ekkán beci bála jinis, bála yián. لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم. لكل امرئ, itarar bútottún hariyé holla buli, ze ziddúr guná hamiyé híddúr hissá taralla óibo. والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. والذي تولى, zibá mutawalli boinné ebbare doóñr gua, tarár bútottu doóñr, له عذاب عظيم. De foóila iye, e folana ibá en goijjé hoilé zibá mutawalli boinné, inor boro boinné, italla buli hoilé beci doóñr azab asé Allaye. Ki der? Doóñr azabor yad der. Aiyé mamela me illam bura, bura tuhumot ókkol lagebo. Inor me de zibá boro asé, italla buli ki Allaye doóñr ekkán azabor ki der? gúcona de. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. Allaye hí abostár maze mumin ókkole keéngorí ki goríbo? Nizoré keéngorí hefazot goríbo, Allaye torika batai de. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات. Kiyólla no, ziyóttar maze híanoré fúinye, illa falana bere zena goijjé, eéngorí awaz uggúa diyé. Híyattar maze mumin morotfua de mumin maiyafuaye guman kiyá no goré? بأنفسهم خيرا, nizor nofsor maze bála guman kiyá no goré tará? وقالوا هذا إفك مبين. Aró hoóito tará, yián óilde kúla banawati hotá, yián hoóito tarálla hodilan bála óito. Honó ezzonor gótona dóice, mumin maiya morotfua uggúaye cákki sára hoói ekkán gótona, onor hañsé burai goijjé, eéngorí dóice, awaz fúnot dóito gele, híyattar maze one bura mone no goríba, bála mone goríba. Ar ki hoó, yián ekkán dhoóñr ekkán buhután hotá hoódde, misá hotá yián, eéngorí onorá hoói diba. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء. Yiánor fore tará sairgúa cákki kiyá no ane? Ziyán bura tuhumot lagéiye, yiánor maze sairgúa cákki kiyá no ane tará? فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. Zitará cákki no ane sairgúa, itará óilde Allar hañsé misá. Manúic ín misá. Zeto hotá hoóibo hoók goi, cákki aní no fare, ín misá manúic ín. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة. Zodi cé Allar fozol tuáñrar fore no óito, Allar rahámot no óito, duniyat de ahérator maze, لمسكم فيما أفضتم فيه, ziyánor maze tuáñra mocgúl óiyo, yíanor maze عذاب عظيم, azabe azim foóñsito. لمسكم, mos goittó tuáñrare azabe azim. Bicí dhoóñr azabe tuáñrare ki goittó? Tuáñra ziyán hoór yíanor maze dhoóñr azab tuáñrare mos goittó. Lekin Allar fozolor zoriya tuáñra basi faijjó. Ehón no de, lekin basi fare, mottí basi fare héno no. Onorá touba mouka diyé. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم, ziyóttor maze tuáñra hoóre ekzone arekzonore talakki goró tuáñrar zubane. Ekzone ekzone hoór, e falana falana bele zena goijjé, falana falana, ziín talakki goró. Tuáñra hoódde, tuáñrar zubane hoódde, ziyánor mutaalek tuáñrattú elóm nái. Elóm sára enne hotá hoór kún nokol goró. وتحسبونه هينا. Tuáñra híyanore mone goródde ki, ebba asán mone goró. وهو عند الله عظيم. Yían óilde Allar hañsé bicí dhoóñr. Bicí dhoóñr ham gorí félaiyo tuáñra. Ziyán zenar tuhumot lagaiyo, ekzone ekzonore nokol goró yían. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. ولولا, kiyólla no, إذ سمعتموه, zettót maze tuáñra híyan fúinno, tuáñra nokol goríbar zagar maze, قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا, añárálla bóli yíanor mutaalek hotá hoónnan jaiz nái, eén kiyá no hoó tuáñra? Tuáñrar hañsé hóbor aiccé né? Baade añára yíanor mutaalek hotá hoói no faijjum, añárattún dolil nái. Eén kiyá no hoó tuáñra? سبحانك هذا بهتان عظيم. Aró ei hotá hoóita. Allah, tui óilde fak, yían óilde dhoóñr ekkán buhtán. Bicí misá hotá yían. Eén hoóde hoói kiyá no hoó tuáñra? يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. Ya'izukumullah, Allaye tuáñrare waaz gorédde. Idikká torof honódin tuáñra arekbar zoon ná. Ó báiyain ókkol, ín zodi añára no zanidde óito gorí, añára keéngorí gunát foijjúm, gunáttú Allaye keéngorí basadde, añára taalimat ókkol diyadde, ín boyan goríyadde, añára no zanidde óito keéngorí basi faijjúm añára? Allaye hoódde, Allaye tuáñrare waaz gorédde, idikká Alla honódin híkka wafes zonottún. Tuáñra híllan no goijjó ham ín, zodi tuáñra mumin ódde óito gorí. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. Allaye tuáñralla ayat ókkolore kúli kúli boyan gorí dedde. ثم إن علينا بيانه hoódde boyan ín gorédde diya. Kúli kúli boyan gorí dedde. والله عليم حكيم. Alla óilde ki beci zanoya, beci hikmot wala. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Hámaha de ítara, يحبون muhábbot gorédde, أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا. Mumin ókkolor mazé fáhicá am ónanore fosón goré. Muminor bútore fáhicá am ónanore. Dani illam fáhicá hotá hoibó, ute utare am gorí dibó. Idikká, yáto sói ehón hóraf hóraf sura ókkol, ziín manúic ókkolor jismani ki goré, uska, burai goríbolla, híllan ciz ókkol am ónanore fosón goré. Ziín guruf bátor mazé onora hóraf hóraf sura ókkol ki goródde, ecaat goródde, ziínor dóri manúic ókkolottu hín zete ki gor, burai goríbor, ectehar, mani ki, sar. Ítaralla buli ki, لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. Allaye ki dedde? Warning dedde. Tuáñralla buli beci dukkór azab asé duniyar mazé, ahérator mazé yó. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رءوف رحيم. Zodi se Allar fozol tuáñrar fore no óito, Allar rahmot no óito, aijja tuáñra inor zoriya musibot foóñsi tákai, lekin Allaye ki cómoi diye, toba gorí dilo. Alla óilde ki beci meherban, beci ador gorí ahiba. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا, ó mumin ókkol, لا تتبعوا خطوات الشيطان, tuáñra cóitanor cal ókkolor etteba no goijjó tuáñra. Cóitane diba cal cúru goijjé, illan hotá hoón, en hotá hoón, din de diya. Inor etteba no goijjó, in fise fise no soilló tuáñra. ومن يتبع خطوات الشيطان, cóitanor hutuwator de fise fise solibo, فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر, íte hámaha fáhicá goríbolla hókum goríbo, íte Allaye mana goijjé de ciz ín goríbolla hókum goríbo. ولولا فضل الله عليكم ورحمته, zodi se Allar fozol tuáñr fore no óito, tuáñrar fore Allar rahmot no óito, ما زكى منكم من أحد أبدا. Tuáñrar bútottún honó ekzonore yó honódin ki no goittó? Allaye fak no goittó. Allaye tuáñrare keéngorí burai no foóñsiba. Tuáñrare Allaye cíkai diyadde tuáñrare fak gorí félar. ولكن الله يزكي من يشاء. Lekin Allaye zare sa tare ki goré re, fak goré re. والله سميع عليم. Alla óilde beci fúnoiya, beci zanoiya. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. ولا يأتل أولو الفضل منكم. Tuáñra bútottún zin fozol wala asé, tiya foisa wala asé, íne sóor no hoók, mane kutahi no gorók, was-sa'a, wasaat wala. Ene tuáñgor maincé. An yu'tu ulil qurba wal masakina wal muhajirina fi sabilillah. Korabotdarire dorottún. Ehón í gótona yiánor maze ziyán zenar tuhumot lagaiyé. Horukkún asé tará dinor uore hórca goittó, egana guccí ókkol, miskin ókkol, muhajirin ókkol, í ham inor maze ki ói giyói, lipto ói giyói. Ehón hínor maze edde gótona inor maze tará mubtala óiye, mumin ókkole hínor uore ki no gore, hórca no gore. Allaye ki gorí de, tará mana gorí de, no goró tuáñra ki hórca goró, tui kutahi no goijjó tuáñra. Korabotdarire donottún, miskin ókkolore dorottún, muhajirin ókkole Allar rastar maze hijrot gori aiccé, inor donottún tuáñra ki no goijjó? Kutahi no goijjó tuáñra do. Wal ya'fu wal yasfahu. Tuáñra maf gorí do, tuáñra hínore cúri di felo. Ala tuhibbuna an yaghfirallahu lakum. Ki tuáñra Allaye tuáñra maf gorí don na, tuáñra fosón no goró, muhabbot no goró tuáñra? Allaye tuáñra hórca goródde tuáñra ki goríbo? Allaye muhabbot goríbo. Wallahu ghafurur rahim. Allah óilde beci maf goríya, beci ador goríya. Innalladhina yarmunal muhsanatil ghafilatil mu'minati lu'inu fid dunya wal akhirah wa lahum adhabun adhim. Hámaha zítara muhsanat maiyafua, pak daman maiyafua, zibá hoóiyo no fare, gafilat, híba ham dinor hotá hoór, híba hoóiyo no fare, mamela híyan ammé de. Ar mumin maiyafua, inore zítara tuhumot laga, zenar tuhumot laga, in óile duniyar maze yó mol'un manúic in, ahérator maze mol'un. Halas, Allar rahmot tará dur gorí diya giyé. Saiyó, húciyar gorí hotá hoiyó. Allaye añáráre ki der? Talimat ókkol der. Zinor zoriya añára imanore basait faijjum, laánotottú dur rakí faijjum. Añára in dóri añára no zani dóri keéngorí amol goijjum añára. E amol óilde iín, e horukkún baniya amol zin gorí, iín honó faida nái bái, iín ókkol kual hala gorí feli fariba. Aijja dóri salat híyan ammé de maincóre iín zani diya zaito. Manúic ókkole guná ham, añára somaj illang noóito. Añára zibá decór maze, Allar banda bili hoi, musolman bili hoi zibá zindigi gorí, ei zindigi dhíkka noóito, burai cai noóito. Ezzone ezzonore gali guluc gorá, ezzone ezzonore ki lagai diya di, ei cis iín noóito. Zodi se añára iín zaintam. Aijja iín somajor maze iín no tákonor karone oinno kitab ókkolor uore amol, dinor maze iínor honó ki nái, ítarar honó hotá, honó ekkán goille honó ekkán azab no aiyér. Allaré no dóre. Añára Allah zibá, añára beggúnor Hálek, Malek, Razek beggúnor. Híbaye añára keéngorí soillúm be, keéngorí soille añára bútore ki óibo re, bála zindigi óibo re, añára bútore honó ekkán fosad no aibó re. E añára talimat der de iín. Iín añára zani edde añára bútore dóri se salator maiddome edde iín óito. Ze salator maze Allaye mana gorér de, "Wala taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun." Iyan no aito buli ekkán hotá asé. Ki asé de, "Wala taqrabus salah", salator korib fura no. Nicár obosta, matá ham no goré, tui salatot no giyó. Yahá tak ke din hoór hínore de tók zani no faro. Aijja iín salator maze hoór obostar maze tui zodi se ki hoór de hoi no faro de, tui hér maze no zaibálla mana goijjé Allaye. Kiyá? Ibá busló taalluk de hétolla. Ei hotá iín buzí loibolla. Hér maze tuáñr demak ham no goré, tui hér de ki goríba goi? No giyó hér. Añára ehón no fool ókkol loi de hér házir gorí. Kiyá hér maze buzábuzi nái de, horukkún horkot gorér de hétolla. Ó bái ókkol, ei salat iín loi somajor maze islah kaim goríballa hoódde. Salator mana fura bodoli félaiye. Allaye ki hoór? إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. Hámaha zítara pak daman maiyafua, zibá zenattú fak, ar zibá hoóiyo no fare, ar zibá muminat, mumin maiyafua, Allar sáte iman ainné hílla maiyafuare ze tuhumot laga. Íte duniyar maze yó mol'un, ahérator maze mol'un íte. ولهم عذاب عظيم. Ítaralla buli ki beci dhoóñr azab. Allar azab bordac gorí faribá né? يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. Zedin hítarar hélaf, hítarar zubane, hítarar áte, hítarar thénge, ziín tará amol gorér, iínor ki dibou? Cákki dibou. Ó báiyain ókkol, zedin tuáñra zuban bon gorí dibou, tuáñra áte thénge bekkúne ki dibou? Cákki dibou. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. Hídin Allaye hítarar dinor fura fura bodola dibou Allaye taráre. Ar tará e hotá zani loibó re, Allaye eille ki de? Hók diba, kúla hók de Allare. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقول لهم مغفرة ورزق كريم. Hábis maiyafua, hábis morotfuallá. Zibá bura asé maiyafua, zibá bura, bura morotfuallá. والخبيثون للخبيثات, hábis morotfuain ókkol, hábis maiyafuain ókkolólla. والطيبات للطيبين, bála maiyafua, ibá bála morotfuain ókkolólla. والطيبون للطيبات, bála morotfuain ókkol, bála maiyafuain ókkolólla. أولئك مبرؤون مما يقول. Allaye itará ziín hoór, iínor maze ziyánor tuhumot lage, híyan tíki itará bari, iíne zera no goré Allaye hoódde. Bara zahar goré, iíne ki mubarra. لهم مغفرة ورزق كريم. Tarálla bóli ki asé? Allaye maf gorí dibou, tarálla bóli bála izzot wala rizik asé. Ó báiyain ókkol, í gótona yiánor maze, íllan gótona ekkán gótaiye, ziyánor maze mumin ókkolótti keéngorí sola foribó re, ar keéngoillé tui de asé ki, sámmottí ham yián no gorón, iínor hálot ókkol añáráre zai di, sámmottí añáráttu ki gorá foribó de, íllan somajor maze iín am fam ói, hár zonor galar maze ói, manúic ókkole ziín de asé, mumin asé, iínore Allaye ki goré, basi basi goillé. Aijja híbare luwai rakí dóito gele añára, koumor sámne no aní dóito gele, koume no zanibó. Tará ezzone itará itará tuhumot laga, itará itará tuhumot laga. Aijja só, maiyafuain ókkol, ar sámmottí aiyér de tuáñra keéngorí faháicattún, keéngorí mahfúz tákiba, Allaye torika yó bati der. Iínore dóri añára apne loi dóito gele, añárar bútore cisin no aibó báiyain ókkol. Ibá óilde nobire kitab ibá hás gorí. Uún óilde am gorí hotá, Allar hotá mana ebólla, Makki sura ókkolor maze bar bar, bar bar Allah bare kiyó nai de, Allar hotá mana foribó cúde, iínor torgib ókkol diyé, í sura iínore hás gorí, iín mozir añárattún hámaha, uúnore hámaha iín loi dilore mozbut gorá foribó. Tarfore iínor fore furafuri amolor sáte ówa foribó. Tarfore añára somajore keéngorí basai rakí faijjum, añára imanore keéngorí basai rakí faijjum, añára buraittú keéngorí basi faijjum. Allah subhanahu wa taala añárare torika ókkol zanai der. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore í Allar hotá iínore buzí adde, mani adde, Allaye di neemot ókkolor wada de, iínore hásil goríbolla toufik douk. Ar dinor zoriya añára de asé ki jahannamor bonji waid zaniye, añárattú í mamela hík dure táki adde, añárare Allaye basai rakók. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.